Kruć, kruć! O! Wow! O! O, dobre, dobre! To nie jest pod lafraną! Jeszcze kruć! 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 Toć, toć! Podryż to! Podryż to! Podryż to! A to już mnie! Toć mnie! Mam stoczyć to? Nie! Już tocimy! Namier to na mnie! Ale nie na opak! Tak to... A nie stoczyć. Chciałem. A to... Ja już nie to się... Miał się pokraczowanie na budówce!